Hai no hai lam sugo norok no anita kokbrok life history channel o ang norok ni bukhok chik RE Deproma je borok nang bai haksalei thangkake je borok nang bai haksalei thangkake nang o borok ni uklogo ta thangdi nang bo asik no chalei thangdi bo no je haksal ke klang masuk keno tangai henka ke je borok nono sak bai thangbai hakjal ke klang nai borok boni ni laibo ki filei phaibo nang tawan sukdi bonono hamjagai phayo hnei tamukhe bonono tebusi jingjalo khlai klang nai dukho kosto nangnai phia o dukho kosto no bkhao chobei wathai wakrobei khukte monok nani serengdi nung jora tongsani sak bai thangni yakung bai khe kuchu kotor khlai krak khe bsanani serengdi nungbo phunugei ridi jora sokpai khe je borok nungbai haksal thangnai ni mokolo nungbo khoroksa hatiwo phaljaknai kom hatini maneya hnei जों जे borok no bkharui hamjago o borok sungbai hakjalei thangkake chini bkhao belekheno kosto nango hake chung bini uklog bo khasik jago tangai hingka hingke kifilida phaino hnei puila o bkhao belekheno kosto mano te dukho banango phia जों oborok no avoid khai जों bwskango himnani nangnai chini jora tongsani जों kaham khe o jorano romoi जों bwskango agungnani nangnai haike chenang salcha kuchu kotor ongoi mannai